Khou ri kha vha vhuye, a vha vhuyi ngoho. Ha. Fhedzi ndi tea u thoma nda pfa u ḽi bvaho milomoni ya Katie na Edward. Inwi mashudwayi, uyu mukhwaḓa wanu u tou ni pengisa kana na zwino ni ḽisa? Hi? Zwithu zwi khou tshinyala ngeno hayani, inwi tshi khou tshinya tshifhinga ngei makhuwani. Hoi. Hai. Hi? Vho khotsi munene musi vha ngomu, nahone ḽo sina midzi. Inwi mashudwi, havha vho khotsi munene a si vha nnḓu ya vhuhosi, ndi pfareli. Zwi khou pfala? Hovhu vhuhosi ndi haṋu na havha vhana vhaṋu. Ni khou ṱoḓa vhu furalela, hi? Na khaula lu lutsinga, zwi sa itei ndi zwenezwo. Makhadzi, a vha tendele baba vha humele tshikhuwani afho. Vha thome vho vha pfe vho zwine vho Katie na Edward vha ḓo amba zwone. Ilo ndi fhungo ṅwananga. Na vhengele ndi ḽone ḽine ḽa nga ḽi ḓo vha na khakhathi nyana.